Lotigabatisako akatigabatise ngekutsi uyamati Nkulunkulu kutsi uphatsana ngemusa. Washo njalo Nkulunkulu ngemphrofethi Jeremiya, watsi kutigabatisa kwemuntfu akube sekutsenini uyamati Nkulunkulu. Ungatigabatisi ngekutsi unani, utfolani, utawutfolani ngekukholwa kwakho, kepha tigabatise kakhulu ngekutsi uyati Nkulunkulu ngimati kangcono lamuhla kunayitolo. Nasi sinkwa selusuku sakavuka udle. Ngicela kukuhlephulela kuGenesis sahluko 7 Ake sesicobhote nje sisuke lapha kuvesi 1. Simakadze watsi kuNowa, ngena emkhunjini wena nendlu yakho, ngobe sengibonile kutsi nguwe wedvwa lolungile kulesitukulwane. Nkulunkulu engabe uboneni ngawe? Yini lowenta Nkulunkulu ayibone ayati ngawe kulesitukulwane? Nkulunkulu kumbe labanye wababona kutsi eyi lona usigangi. Labanye wababona kutsi abamlaleli, kepha kuNowa wabona kutsi Nowa nguwe lolungile kulesitukulwane. Kwangatsi esitukulwaneni lokuso, egruphini lokuyo, bewungaba ngumuntfu Nkulunkulu latawubona tintfo letehlukile kuwe kunalabanye, kumbe akubone kutsi wena kule group, kulesitukulwane uyephana, kepha angakuboni kutsi wena kule group le unemanga noma uyancishana. Kwangatsi Nkulunkulu nawe angabona lokuhle ngawe. Nkulunkulu-ke ekuboneni kwakhe sewutsi Nowa, ngena emkhunjini. Ngcono usindze, ngcono loluhlobo lwebantfu lolunjengawe Nowa lwekugcinwa, lwekulondvolotwa ebubini, lwekulondvolotwa etehlakalweni. Atitsi tintfo tibehlela labanye, Nowa, bani ngilophephile wena. Ngitayilondvolota lembewu yaloluhlobo longilo lona, Nowa, ngoba wena ungulolungile, uyimbewu lengakaboli lapho letinye timbewu tibolile. Kungatsi ngenca yakho Nkulunkulu bekangakha situkulwane lesisha Kungabe kusebandleni, kungabe kusemangweni, kungabe kuseveni. Kwangatsi ngenca yakho Nkulunkulu bekangatsi ngoba wena ungiloluhlobo lwembewu lolulungile, ngoba wena ungilembewu lephanako, ngoba wena ungilembewu leneluvelo, kumcoka kutsi ngiyilondvolote lembewu le. Ngiyilondvolote kuze kutsi netitukulwane letitako tibe njenganayi imbewu. Yini Nkulunkulu langayibona ngawe ayikhombe ayisho ngawe? Loko lokubonwa nguNkulunkulu kutawukwenta kutsi ngenca yako nawe alingise kuNowa atsi ngena emkhunjini. Haleluya. Uyabona loku lakubonako ngawe Nkulunkulu kutakungenisa lapho khona labanye bangakhoni kungena khona. Kutakukhipha lapho labanye bafike bacwile banyamalale khona. Kungatsi lamuhla lelivi belingacondzana nawe. Angikwati wena Nkulunkulu kutsi utsi ngena kuphi. Awuticabange umile kulomnyango. Solo bewunconcotsa kube ngatsi kute lokuvako. Akube ngatsi lamhla Nkulunkulu utsi kuwe ngena ngoba ungilolungile esitukulwaneni sakho. Amen.